Kumalawi kunoko timasankha ndithu mtsogoleri wa dziko kapena kuti apresident a dziko lino amene tsopano amakhala ndi mphamvu zosankha adindo osiyanasiyana kuti ayendetse ntchito zaboma monga ku polisi, ku army, ku immigration, kakusankha nduna zimene kuti ziyendetse maunduna osiyanasiyana amene opereka zinthu zosiyanasiyana kwa Malawi kuti anthu a Malawi azisangalala mdziko muno. Pakali pano zinthu mdziko muno sizikuyenda bwino. Tikumva kuti madera ena kuli njala, mapasipoti akutuluka ojudula, komanso tikumva ndithu kuti mafuta ndithu sakubwera molongosoka. Ndi zimene zizi zikamakhala kuti Malawi ambiri akulankhula kuti sizikuyenda bwino. Dzina limene limayipa ndi dzina la apresident athu Dr. Makafhe Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party. Tefunso ndikumati kuti apresident ngati akudziwa kuti dzina likuyipa ndilanga ndi chifukwa chani sagwiritsa ntchito mphamvu zawo ndi kuwachotsa anthu amenewa. Nkhani imeneyitu ndi imene abwera nayo lero Oswald Jumani pano pa Nyasa Voice Box amene wanditha machokera bungwe la Whispers for Mindset Change, ndipo amalankhula kuti pena pake anzathu aboma kapena kuti anzathu a chipani cha MCP tikamalira ngati Amalawi kudandaula kuti zinthu sibwino, sikuti tikudana ndi chipani chanu cha Malawi Congress Party kapena kuti ife kudana ndi apresident, koma tikufuna kuti zinthu kubomako zikonzedwe. Kuli anthu awiri atatu, si anthu ambiri koma ndi anthu ochepa amene ali ndi maudindo amene akusokoneza zinthu. Monga for example ku passport, mapasipoti tikumva kuti anthu akubwezedwa ku Beit Bridge. Kodi munthu amene tikumudziwa kuti amakhala ku mapasipoti sitikumudziwa? Tikumudziwa kuti ku passport kotu kuli auje. Nanga bwanji munthu ameneyo osamuchotsa ntchito kuti pakule munthu wina amene amatha ntchito yake? Komanso mwina timamva kuti apolisi akungomanga anthu chisawawa. Kodi bwanji kumeneko osapanga anthu kuti kubwere wa polisi odziwa ntchito yake? Zimenezi ndi zimene ndithu amafuna Amalawi. Sikuti Amalawi akamadandaula ndi kuti akudana ndi president anu kapena kuti akudana ndi chipani chanu. Pazikhala kusiyanitsa ntchito zaboma komanso ntchito zachipani. Ndi ife Amalawi kumadandaula sinde kuti kudandaula kuti chipani chanucho tikudana nacho, koma ife tikungofuna kuti ntchito imene president kapena kuti mphamvu zimene president adapatsidwa azigwiritse ntchito poonetsa kuti anthu amene akutionongera zinthu mdziko muno akuchotsedwa ntchito ndiponso akulandira zilango zoyenerera. Kumeneko ndikulankhula kwa bambo Oswald Jumani lero pa Nyasa Voice Box. Tili limodzi kuti kuti Oswald Jumani akuti bwanji pankhani imene, komanso akamaliza tikupemphani kuti muyike maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Oswald Jumani ndizomveka kapena sizikumveka. Tili limodzi pano pa Nyasa Voice Box. I still don't understand up to now. Kuti ndi lidi limene President Lazarus Makafhe Chakwera wasanduka kukhala wamkulu wa polisi, wasanduka kukhala wamkulu wa asilikali, wamkulu wa immigration, wamkulu wa DMAC, wamkulu wa ESCOM, wamkulu wa MTL, wamkulu wa JAT, wamkulu wa zujene zonse. He is not the president. My institutions amene aja ali ndi akulu ake amene anasankhidwa kuti aziyendetsa ntchito za ma institutions amene aja. Angati akulephera adzudzulidwe achotsedwe ntchito. And sizikhala kuti munthu akulimbana ndi MCP kapena akulimbana ndi Chakwera. It doesn't work like that. Munthu amene amaganiza choncho amaganiza mozondoka. Kuti ngati munthu atadzudzula immigration ndi kuti alimbana ndi boma, munthu atadzudzula polisi ndi kuti alimbana ndi boma, munthu akadzudzula DMAC ndi kuti alimbana ndi boma, munthu akadzudzula army ndi kuti alimbana ndi boma, munthu akadzudzula ESCOM ndi kuti alimbana ndi boma, munthu akadzudzula water board alimbana ndi boma, munthu akadzudzula MRI akulimbana ndi boma, munthu akadzudzula Makra ndi kuti alimbana ndi boma. Who is saying that? Unless ridiculously wina wake kubomako atadzipanga kuti ineyo ndikupanga represent china chilichonse, ndikuti kamadzudzula asedza kuti iyeyo adzidzola makofi zinthu zopanda pake. But what I know and what we understand, President anasankha nduna mbali iliyonse ili nduna zake kuli ma PS umene kuja. Ngati sagwira bwino ntchito zawo achotseni. Tengana nthawi bwino mwayikeko. Ngati akusokoneza adzudzuleni. Ngati ndikuthekera asinthe. So my group simuzipezeka kuti every time anthu sakulanda service yoyenera from the government, from that institution, from a particular institution, asadzudzule. Akadzudzula akone ngati amalimbana ndi boma, amalimbana ndi Chakwera, amalimbana ndi MCP. It doesn't work like that, comrades. 2024 munthu aziganiza bechoncho. Sindogwizana nazo zimene zizi. Ngati ku immigration anthu sakulanda service yoyenera, asena fuule. Asena dandaule, president amve. Kandi mapiyesi akumene koko amve. Nduna zakumene koko zimve. Ngati pali yona kusintha chisinthidwe anthu athandizidwe moyenera. Ndezi samaoneke nthawi zonse kuti anthu akadandaula azikhala ngati akulimbana ndi. Palibe munthu amene akulimbana ndi boma. Boma limatilankhula, ifenso timalilankhula. Boma limatimvera, ifenso timalimvera. That's how it works. Koma ngati patasankhidwa kunena kuti kumva kudzikhala kuti boma lokhala lidzimvera anthu asamamvere, that's not fair. Ngati uzakhala kunena kuti anthu adzimvera koma boma lidzikhala losamva, that's unfair.
ndi palibe munthu amene angasankhe kuti asamafuule kwina kwakumva kwawo. Tibe nazo ntchito mitengo adjusted many times. Mitengo ndiyokwera ya zinthu, but Malawians are still paying those high prices because what they're looking for is not the money. Passport inali pa 37 kwacha. I'm telling you, 1995, 1996, and 97 passport inkali pa 30 chakuti kwacha. We never complained. Ngakhale itafika pa 15,000. Ngakhale itafika pa 50,000. Nobody complained. What we are looking for sindalama. Timakhala ndalama ndizimeti nazo, anjimeti kufuna ndi chitupa. Say it 1 million tomorrow. Anthu akupatsani. But akakupatsani that 1 million kwacha. Apatsani chinthu choyenerera chimene iwo akuyembekezera kulandira from the immigration department. Osawapanga chipongwe. Kuti munthu adzinyamuka ku Malawi zabwezedwa pa bed bridge. After paying a lot of money ku passport and paying a lot of money ku bus, adzafika pa bed bridge ndomabwezedwa. Simply chifukwa kuti a certain idiot from the immigration department anapanga zinthu zachinyengo pompatsa munthu chinthu chimene akudziwa chiona kuti sichili mu system. Ndikumusiya kuti adzipita. And when we are complaining of that thing, we are not fighting the government. We are not fighting the president. We are not fighting the party. We are fighting a certain individual amene ali kumene kwenye nomapanga zinthu za idiocracy. So the message is vague from now moving forward. Each and every member of Whispers of the Stranger adzikwanitsa kumva kuganiza ndi kulekanitsa zinthu. Kuti president ndi ndani, chipani ndi chani, boma ndi chani. And a certain individual amene akupezeka mboma, if he is rotten or she is rotten, she has to be pulled out like a weed. Asaptenge chipani ndi kupanga shield himself. Kapena kutenga president ndi kudzipanga shield. Kapena kutenga government ndi kudzipanga iyo shield. Yet you are the only rotten person in that institution. And mufuna anthu asamulankhula samudzudzule. Stop shielding this kind of things. Timapeza kuti ife Amalawi tokha olira timapeza kuti tikugawika naso. Among ourselves ene tikupanga so grouping kagulu kowayikira kumbuyo anthu amene akupangitsa kuti miyoyo yathu izipweteka. So this is it. Nchitidwe uwu udzudzulidwe. And ukadzudzulidwa, we want this voice to be heard by the government and the government officials. Achitepo kanthu. Chikumachitika ndi chani kuti anthu adzipezeka kuti atenga passport imene akumati akaendera akafika malo ena akende kuti passport yako sikula mu system. Chikuchitika ndi chani? Ani musantenge munthu amene akudandaula khala munthu olakwitsa. Chifukwa akapanda kudandaula simudziwa zimene zikuchitika apapa. Anthu awa akanakhala kuti sakudandaula, anthu awa akanasankha kuti kukamwa kwawo atsekeko. How even the government could know and understand what is happening within the institution of immigration department. Akanadziwa bwanji popanda kulankhula. Ndiye mukufuna kuti sauna zioneke kuti amene ali olakwitsa ndi munthu amene wabwezedwa kunjira. Amene anapereka ndalama zake. Where is any other private institution imene mapanga mapassport ku Malawi? Where? And ngati pali munthu amene akulankhula kuti alipo madobadoba amene amapanga mapassport kunja kwa immigration. You take us there. Tikufuna tikudziwa kuti ndikutiko and let's deal with them. Chifukwa chimene tikudziwa nchona kuti in Malawi as a country, as a nation, tili ndi department imodzi imene mapanga issue ma passport, and that is the Department of Immigration. So ngati wina akakulankhula kuti alipo madobadoba, come forward and show us ndi dobadoba ndani amene ali ndi machine opanga ma passport. We want you to take us there. Fastinga sekele ngati zimene zikuchitika mu dziko la Malawi. And zikupweteketsa anthu, zikuonongetsa nthawi ya anthu ndi chuma cha anthu, and you got guts to say kuti alipo dobadoba. Take us there. Tini mkati onetse. Ndina songole pakati pa tirigu amene tufuati izule. We want our country to move smooth. Ngati pali munthu wachipani amene angayikire kumbuyo ntchito amene so ndi munthu oyipa. Ngati pali president amene angayikire kumbuyo zonyasa zimenezo ndi munthu oyipa. Ngati pali mtundu wa anthu kandi boma limene lingayikire kumbuyo zinthu ngati zimenezo ndi anthu oyipa. Ngati anthu atadzudzula zimenezo wena kwenda ngati mukudzudzula amene mukulimbana ndi boma, ngati mukudzudzula amene mulimbana ndi achakwera, ngati mukudzudzula zimenezo ndi mulimbana ndi MCP. Even that one amene atsekula kwa makulankhula chonchi. He's a weed. And have to be pulled out. Dziko ndilopweteka kale. Things are not conducive zinthu zambiri mdziko lathu. So pasamapezeka kuti zinthu zinazaka zoti anthu avulala kale, adzipweteka kale, alolera kale kupanga sacrifices zinthu zambiri mbiri. At the end of the day adzikala ndaso zipongo and Michael Mwazini yake. Do you know how shameful is it? Do you know how painful is it? Kumabwezedwa pa njira munthu ananyamuka kale ulendo. Munamba mabwezedwa pa ulendo ndo makatulukira so pa nyumba ndikachikwa makumbuyo. Ndidzino kuti andibweza kunjira. Zinamba zakuchitika nipo. And you know how hard is it? Kuti akambira so munthu kuchadzika bwa sokoni.
So tisangolankhula chifukwa tili pa social media. Find yourself in those shoes. Muli inuyo mukanaganiza bwanji mukanatani bwezi mukumva bwanji muli inuyo kuti dzulo pa bed bridge yakubwezani and lero pa 21 muli ku Malawi. Madzulo muzikatokera pa nyumba pano pamaso pa akazi anu ndi makolo anu. Bwanji awabweza ku bed bridge. For the era osakhala inuyo kuti inu munanyamuka ndi mtima wachinyengo ofuna kuti mudzinka muji wa maboda koma mukubwezedwa chifukwa kuti wina wake walephera kugwira ntchito yake imene analembetsa. Akuluakulu ngati kuli kukonda zipani ngati kuli kukonda ndani tiyene zikafika pa Whispers College of Mindset Change kuganiza kwathu tizooneka kuti ma 100 rand timalipiraja ndalama timalipira pa 5000 kwachacha akupindula tizikwanitsa kuganiza ndi kugawanitsa zinthu. Ili ndi boma, uyu ndi munthu, ichi ndi chipani, iyi ndi department. Izi ndi ntchito za boma zoti zimayenera kuti ziziyenda kaya pali president kaya pali chipani kaya palibe chani ndi ntchito za boma zimayenera kuti ziziyenda. So tisangotenga chilichonse chimene chili Malawi ndi kuchipanga ngati chilichonsecho ndi chipani, chilichonsecho ndi no. Chipani ndi china, president ndi wina. Ntchito za boma zisiyene ziziyenda mezi mayendera. Ngati sizikulongosoka tiye tidandauleni tiye tidzuzuleni ndipo ngati pali kuyenera poti anthu amene akupanga zimene angathe kupezeka apezeni achotseneze ntchito apatsene zilango. Asapange tarnish dzina la munthu, dzina la chipani, dzina la president, dzina la chanchani. Ngati ndi munthu ndi mmodzi kanda awiri. Bring them forward. Let them face the tune. Kantima kakomala nkhola mwa ulemu ndi kumachita zinthu zathu mwa ulemu ku Malawi kaka. I'm telling you kalibe zaka 10 kusogoloko. Mark my words. Sungani mavyena amene wa kulibe zaka 10 kutsogoloko amalawi kuti adzakhala kupita zabe omala nkhola mwa ulemu. Believe me, dziko lili kusintha tsiku ndi tsiku. Mudziwa kuyitsa Malawi on their daily basis 10 years down the line from today. Mudzandiuza kuti Malawi ndiye mweyo. Ola anthu ene mwina mudzachita mantha kuti muyimire mudzatsogolera Malawi.